Vietnamesischer Regenbogen. Kaaix, buatc mbuo yaac kaaix mienh muoz oc. Ih hnoi yie mbuo daaih, wuov mienh gorngv mbuo naaiv Việt Nam nyei dorngx maaih 54 nyungc 民族 nor, ninh mbuo zoux biauv gorngv zunh zoux meix nyungc daaih an zeiv naaiv yie mbuo daaih, yie oix live stream diqv dien daaih bun mbuo kaaix mienh muoz mbuo caux yie mbuo mangc oc. Nzunc baav yie hnoi deix live stream daaih ninh maiv nangc nziang, meih mbuo zoux hnyouv ndaauv deix nongc kaav mangc deix oc. Naaiv, hnitv yie mbuo bieqc ndau gu'nyuoz, yie ziux daaih bun meih mbuo mangc kaaix se ndau gu'nyuoz ninh maaih haaix nyungc nzueic. Meih mbuo mangc buatc nyei nor meih mbuo siev zengv tengx yie like norm video, aengx share, caux zengv subscribe haaix dauh maiv gaengh subscribe nor, meih mbuo tengx yie subscribe zengv. Daaih nor nzangc siqv nor ga'ndiev wuov, heuc zoux subscribe nor wuov, đăng ký wuov. Liuz aqv ninh aengx maaih norm link nor wuov oc. Meih mbuo tengx yie zatv zengv nor hoc daaih yie ziux haaix norm video nor meih mbuo duqv mangc. Naaiv ih hnoi yiem ndiev Hà Nội naaiv, longc zungv duih mbiungc nyei. Aengx maaih yietc diuh, meih mbuo muoz-doic haaix dauh daaih naaiv Việt Nam nyei nor meih mbuo mv duqv la'kuqv dongh naaiv norm dorngx oc. Norm dorngx yie mbuo heuc zoux Bảo tàng Dân tộc học naaiv. Bảo tàng Dân tộc học Việt Nam oc. Haaix dauh muoz-doic yiem baeqc guoqv, baeqc norm dorngx daaih nyei nor meih mbuo mv duqv la'kuqv naaiv norm dorngx naaiv nzueic nyei. Norm dorngx mbuo buatc liuz norm dorngx se hiuv duqv haaix nyungc 民族 ninh fungc norm ninh maaih haaix nyungc haaix se hiuv duqv aqv. Naaiv hitv se yie mbuo yiem naaiv, naaiv oc. Mbuo mienh muoz haaix dauh naaiv lorqc, hitv meih mbuo buatc zengv dongh norm dorngx naaiv lorqc. Norm dorngx se maaih, yaac maaih huaav nyiec guoqv muoz-doic, maaih Faatv Guoqv, maaih huaav Yietc Banv, maaih Japan, maaih wuov Zong Guoqv mienh muoz haic, yietc kaaix daaih naaiv. Or shall I go round first? Naaiv, maaih mienh camv haic nyei. You know, they came to my tour. He make a picture. Naaiv mbuo mienh muoz mbuo mangc naaiv. Yaac haaix bieqc? Mv zeiz naaiv. Hello. Xin chào. Naaiv. Xin chào. Hello. Hola. Hello. Hey. Chào. 你好. Kamusta. Naaiv oc, maaih haaix nyungc zungv maaih nyei oc, ndau wuov maaih 54 nyungc 民族 yiem naaiv. Liuz aqv, dorh zengv mbuo mienh muoz mangc nzengc nzengc nyei ih hnoi dongh norm dorngx oc. Nzunc baav naaiv, meih mbuo duqv mangc nyei nor, maiv nangc zien meih mbuo zoux hnyouv ndaauv deix aengx caux zengv, siev zengv like, share norm video bun caux mienh muoz deix mangc. Nor naaiv fanh dic naaiv. Wuov, Bengc Sien hnyangx 12 hlaax 13. Naaiv norm se wuov zanc zanc hnoi nyei, wuov Bengc Sien hnyangx wuov, 12 hlaax 13 wuov. Wuov hnangv meih mbuo duqv mangc dongh deix nzaangc naaiv meih mbuo hiuv aqv. Aengx ndau wuov diuh se, ndau wuov diuh se wuov zanc mbuo daaih nongc, daaih mbuo ndor mbuo nyei dungz wuov. Mbuo ciqv, ndau diuh se ciqv lorqc, ciqv dungz. Naaiv se wuov zanc hungh diex wuov. Wuov zanc hungh diex nyei domh mienh, ninh aav lamh nzuonx seix wuov ninh heuc dauh Kaaix Lingh ninh faaux zoux hungh diex wuov se dongh norm naaiv. Maaih zengv nzaangc naaiv. Liuz aqv. Aengx norm dorngx naaiv ninh mbuo buoqv ga'naaiv ninh mbuo zieqv daaih, mbuo mingh zorqv mbiauz haaix wuov, zieqv daaih zorqv mbiauz zorqv in-ciou maaih nyungc nyei naaiv lorqc. Aengx mv deix se wuov ganh ziex zei, ganh ziex zei nyei. Ndau wuov yie mbuo naaiv Việt Nam wuov ganh zei ninh mbuo zoux naaiv, zoux mv deix muoc, zoux duqv mv deix muoc nzueic. Oix zoux duqv mv deix muoc se mbuo hiuv duqv zuqc maaih mv deix naaiv, buov ga'naaiv naaiv camv nyei. Muoz-doic meih mbuo mangc nor meih mbuo siev zengv tengx yie like aengx share bun camv mienh deix mangc oc. Buov naaiv se taux uv nyei ga'naaiv. Naaiv lorqc. Mbuo mingh baeqc norm dorngx. Mingh baeqc norm dorngx ziux daaih bun mbuo kaaix muoz-doic mbuo caux yie mangc. Ndau mv? Mv deix se kaeqv sou. Kaeqv sou wuov ganh ziex zei nyei kaeqv sou. Ninh mbuo hnangv ndau wuov mienh zoux sai nyei sou haic wuov. And the beetle, and beetle leaf. And the limestone, limestone they have. So that's why when they eat, so they take the beetle leaf, and they put the limestone in it, and then they put the beetle nuts, and they roll it, and then the juice. This is like tobacco. They are addicted. New Year, we can keep about one week because of New Year. Because we have to display the flower and the fruit one day before New Year. One day before New Year. And then we wait to one week before New Year, then we will put it back. But in the regular, it's about one week. Because if you keep it longer, it will be destroyed. Not yet. Okay. We need to call your information. Release the culture in one day. Rome was not built in one day. Right. Es la colección, ¿no? De herramientas laborales de la gente de la etnia minorizada. Utilizan eso, ¿no? Para cazar animales, arcos, flechas y hasta la red de pescar, trampas. Some of people have from history, Japanese were here for not build this by them. They, so they requested Haih zoux gorx. Destroy the rice field, and we have to grow and plant corn for the Japanese to make, because we have a Japanese here in Qinzhou, and they have to put into Nduov wuov bun mienh zoux sai mienh. The plural of Mường people, MUONG. And Kinh and Mường people, we are the first original nation, minority group, built by the one Nor se zorqv norqc nyei ga'naaiv naaiv. Nor se nduov norqc. Norqc yietc daaih nzapc zengv. Mbuo zorqv ndau norqc an zengv gu'nyuoz se ninh heuc se wuov deix norqc daaih nzapc zengv, se nor ga'naaiv yietc nduatv se gapv zengv. Mv deix se Haaix ndongc diqv lorh dorh. Naaiv dorngx se wuov mienh gorngv muangx ninh mbuo zoux sai mienh nduatv mingh wuov. Ndaam-hmuangx. Ndaam-hmuangx haic mangc maiv naanc zienh. Horpc maiv ganh nzengc nyei. Deix se nzangv. Ndau nor se hungh diex nyei nzangv. Ndau se fangx hnangv. Gorngv hitv yie mbuo faaux, haaix dauh mienh muoz buatc nyei nor meih mbuo siev zengv, mv duqv la'kuqv like, share bun caux mienh muoz deix mangc. Laengz zingh camv. Hnangv yie mbuo aengx faaux ndau guaix, ndau guaix aengx maaih yietc kang. Meih zuqc naaiv oc. Yie ganh mingh ndie-mbaang. Mv deix se ninh mbuo zoux daaih bun mbuo hiuv duqv se naaiv se wuov mbuo wuov nyungc mienh zuqc ganh ba'ei nyei biauv se hnangv nor deix. Ganh ba'ei nyei lungh fangx se hnangv nor deix. Naaiv nor se ninh mbuo daaih zoux ndatv ndie wuov. Ndatv ndie se longc naaiv zoux duqv ndau deix ndie-baeqc wuov. Hitv mbuo dorh daaih zoux nzamc dauh, zoux suang-dimc se ninh mbuo hnoi deix ndatv daaih longc nor ga'naaiv naaiv. Mv deix se ganh ba'ei nyei. Naaiv mv deix se ganh ba'ei zieqv, ba'ei baeqc horh. 우리 엄마도 저기 한다고. 마당에 전철이 나고 밤에 불이 있나? 밤에 불이 있지. Norm ga'naaiv se wuov ganh ba'ei nyei ninh mbuo zoux nongc naaiv daaih zoux leiz. Naaiv hnangv haaix dauh maaih mienh ndortv haaix se ninh mbuo dongh naaiv daaih. Dongh naaiv haaix dauh butv baengc haaix se ninh mbuo zuqc zoux naaiv daaih. Sangx borqv. Laangh deix taux mbuo Iu-Mienh nyei dorngx aqv beiv. Liuz ndau se taux mbuo Iu-Mienh nyei dorngx. Norm naaiv se mbuo dorh daaih, mbuo nongc, mienh gorngv hmien kuqv orqc, dorh daaih guaax dang wuov. Aquí, ¿no? Vemos otro grupo de people, Hmông Yang, son solo tres etnias, ya, tienen origen de China, migraron a Vietnam en medio del siglo 17, y de Vietnam se expandieron para Laos, para Myanmar, a otros países. Viven principalmente, ¿no? Son en altura de 1600 metros, ¿no? Más o menos. Pero son ahí en Sapa. Es un lugar de vivienda, ¿no? Como de ellos, de la etnia Hmông Yang. ¿Qué es Trung Quốc? Trung Quốc, China. China. Ah, ¿cómo se dice? Trung Quốc. Trung Quốc. Se pronuncia como se escribe. Etnia Hmông. Sí, aquí son sus casitas, ¿no? En las montañas, ¿ves? Y aquí son los arrozales, ¿no? En terrazas. No solo viven de cultivar de arroz, sino aquí también maíz. Hay mucho maíz ahí. Y hay también mucha plata ahí, también pueden ver, ¿no? Como de suco y de plata ahí. No sé. Hay etnia que tiene letra, ¿no? Escritura. Hay etnia que tiene pictográfica. Bueno, en el pasado, el gobierno recién ha ayudado a ellos a tener su escritura. tiene cejas, ¿no? Sí. Y este no. Ok. Sí, pero ok. Solteras o casadas. Sí. Soltera tiene cejas, casada. Este es soltera, este es casada. Además, también afeitan, ¿no? La parte de su pelo de frente. Y entonces por eso no llevan esos pañuelos. Flequillo. Sí. Este es una ceremonia, ¿no? Como de esa etnia, rojo también. Para un reconocimiento a la mayor edad de la chico, ¿no? Sí. Entonces le da también, ¿no? Un certificado. Sí, papel rojo. Entonces con este certificado le lleva, ¿no? Hasta su fallecimiento. El río entonces es el río Dam. Sí, río Rojo, río, pero no, se llama Hồng, Hồng, Rosa. Rosa. Ese no, un otro traje, ¿no? De la etnia Mông Negro. ¿Por qué se llama Mông Negro? Porque lleva traje de color negro solo. ¿A qué edad pasan a la edad adulta? ¿Qué edad? 18 años. Son la pena, Ndau se mbuo Iu-Mienh, mbuo Iu-Mienh nyei dorngx. Wuov mbuo mangc wuov manh dieh oc. Da'mv dorngx fangx naaiv buangh. Aengx cingx ndau. Buov seix yietc kaaix. Wuov, ganh miuc nyei ndau. Mbuo mienh muoz duqv buatc nyei nor, meih mbuo siev zengv tengx like oc. Like aengx share norm video bun camv mienh muoz deix duqv mangc. Yie dorh zengv meih mbuo mingh mangc nzengc norm dorngx aqv. Haaix dauh meih mbuo daaih nyei, meih mbuo daaih taux naaiv Việt Nam nyei nor, mv duqv la'kuqv dongh norm dorngx oc. Norm dorngx se bảo tàng dân tộc naaiv. Meih mbuo mv duqv korv-fiqv like aengx share bun camv mienh muoz deix mangc duqv hiuv duqv. Yie mbuo naaiv maaih, yie mbuo naaiv Việt Nam se maaih 54 nyungc minzuh yiem naaiv. Ndau, mv deix se aengx ganh nyungc mienh. Naaiv ninh mbuo zorng-zuqv se hnangv deix. Deix se ganh nie lorqc. Mv deix se ganh nie nyei, wuov mienh heuc zoux gongv nyei faan dic haaix. Mv deix se ganh nie oc, mienh muoz-doic. Ganh nie ninh mbuo nyei zorng-zuqv se deix lorqc. Fun-laav. Naaiv maaih camv nyungc nyei. Naaiv ni hitv mbuo mangc jienv nor se wuov dapc doix lorqc naaiv. Mv dauh mienh ninh zingh dorng hnyemx, zingh dorng hnyemx heiv, longc doix dapc daaih zingh dorng hnyemx heiv naaiv. Naaiv se ganh nie nyei lui-houx se hnangv nor deix lorqc. Yie aengx dorh meih mbuo mingh mangc baeqc norm dorngx. Deix se ganh miuc, ganh miuc zoux. Ganh miuc ninh mbuo zoux wuov ndatv ndie haic. Meih mbuo haaix dauh daaih naaiv nyei nor, mv duqv la'kuqv naaiv norm dorngx oc. Daaih taux naaiv Việt Nam meih mbuo mv duqv la'kuqv norm dorngx. Daaih oix zuqc daaih taux norm dorngx mangc liuz nor, meih mbuo hiuv duqv se naaiv Việt Nam se maaih haaix nyungc mienh, ninh mbuo nyei wuonh huaax fungc nor aqv, meih mbuo hiuv aqv. Naaiv ndau wuov hnaqv haic. Hnaqv haic deix se hnangv mbuo nyei gui nor oc. Gui nor daaih nyiex naaiv. Caux zengv deix se biauv. Oc, deix biauv se Naaiv se gaengh naaiv, gaengh bieqc naaiv. O, nor se yiem mbiaauv wuov oc. Nor se ngongh cie. Ga'naaiv ninh daaih nzueic aqv. Ninh daaih nzueic aqv oc. Mv deix se ganh kaeqv nyei. Naaic ih hnoi zungv yaac loh. Từ đầu cho đến bây giờ quá kinh khủng. Dorc naaiv, naaiv se yie duqv. Yie duqv mbuo gouv. Laengz zingh oc, laengz zingh mbuo nzangc mbuo, ih hnoi dorh jienv mbuo nzangc daaih caux yie bieqc norm biauv, dongh norm naaiv heuc zoux bảo tàng dân tộc học. Naaiv deix nor se mbuo haiz duqv mangc mbuo 54 nyungc mingh zuqc yiem naaiv Việt Nam nyei dorngx aqv. Se laengz zingh mbuo mienh muoz dauh mbuo buatc norm video nyei, mbuo yie like, aengx caux zengv share, aengx caux zengv subscribe, dongh norm video bun camv mienh muoz duqv mangc, duqv hiuv duqv yie mbuo naaiv Việt Nam nyei dorngx mingh zuqc se ninh se maaih haaix nyungc weic. Laengz zingh camv, bye bye.